Шықәсқәак раԥхьа ашколқәа аркны онлайн ала аҵара ҳҵалоит ҳәа ԥхыӡ иаҳбаргьы ихаҳҵомызт. Аха аковид иадҳәаланы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахатәы ԥҟарақәа ҳаднагалеит. Онлайн ала аҵара процесс шԥацо? Иабанӡахәарҭоу? Насгьы, уажәтәи аамҭазы ҳазлацәажәо иарбан темазаалак, иарбан хҭысзаалак апандемиа иузаҟәыҭхом. Ус анакәха, изеиԥшроузеи аепидемиологиатә ҭагылазаашьа? Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара иаарту азҵаара. Ари атема алацәажәаразы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аҟәа ақалақь администрациа аҵарадырра ҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа, аҵара аминистрраҿы аԥсуа бызшәазы аметодист Ада Кәарҷелиаԥҳа, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ адиректор Валина Қәычбериаԥҳа, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Адунеи аҟны иҟоу абзиарақәа зегьы иреиҳауп адырра, иҳәахьан ажәытәӡа Сократ. Ахәыҷқәа адырра ахьроуа ҳашколқәа, октиабр 15 рзы акарантин ҳәа иадыркит, уаҳа ԥсыхәа ыҟамызт. Ирацәаҩын усҟан аковид зыхьыз арҵаҩцәагьы. Аԥкрақәа ирхырҟьаны, дистанциала аҵарахьы ҳаиасит. Ада Алексеи-иԥҳа, иахьатәи аамҭазы онлайн ала аҵара апроцесс шԥамҩаԥысуеи? Ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥысуама, ишԥаҟоу ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа? Так сҳәаанӡа хәыҷык сазааҭгылар сҭахын, иҽсырԥшыр сҭахын егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҭагылазаашьа, егьырҭ аԥхьагылара змоу аҳәынҭқаррақәа рҭагылазаашьа. Убра дара рҵаратә процесс, аиԥҟьара, рнымԥшӡеит. Избан акәзар, дара рҵаратә система иахьатәи атехнологиатә, иадҳәалоуп азыҳәан, дара рзы иҿыцӡамызт онлайн ҵара ахархәара, даҽа ахархәагақәа рҵаратә система аҟны рхы ишадырхәоз, рдыруан. Убри азыҳәан, ҳәарада, ҳара ҳхы, ҳара ҳҵаратә система убри иагәылагыланы иҟаӡам, абарҭ атехнологиа ҿыцқәа, аамҭа, ахархәашьа ҳаздырӡом, убри азы аамҭа ҳҿаԥхьа иқәнаргылаз аҳасабтәқәа, рыӡбара ҳа ҳзы иуадаҩхеит. Ҳара иаҳҭаххеит, еиԥҟьарада иҟамларц рҵаратә процесс азыҳәан ирыдаҳцало ҳалагеит, онлайн аҵара. Аха онлайн аҵарагьы ус унадыххыланы иуҵо акы акәӡам. Уи аамҭа аҭахуп, уи аԥышәа аҭахуп, лахьуруҭаратәгьы ыҟаӡам иахьатәи аамҭазы арҵаҩцәагьы. Иара ус иугозар ашкол хәыҷқәагьы, урҭгьы азыхиаӡамызт. Ишԥамҩаԥысуеи? Имҩаԥысуама ашколқәа зегьы рҟны, имҩаԥысуама ақыҭақәа рҟны? Ус иааизакны иуҳәозар, иааизакны, ихьыҵҳәаны даара имҩаԥысуеит. Еиҭах исҳәарц сҭахуп, ус имариаӡам ҳара ганкахьала ишаабо. Ақыҭақәа рҿы интернет рымаӡам, уи аинтернет иадҳәалоуп, иара ақалақьқәа Агаджетқәа зегьы ирымаӡам? Агаджетқәа рымаӡам, ҳәарада. Афымца лашарагь хымԥада ианыруеит акәымзаара? Да, ааи. Ара апроблемақәа даараӡа ирацәахеит, аха ҳаргьы ҳахьызгьы убриоуп, абри атехнологиа ҿыцқәа раамҭоуп ҳара уажәы ҳахьыҟоу азыҳәан, абарҭ аиҵахарақәа иҳамоуп, убри убарҭ ҳара иааироуп акәымзар, ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Еснагь аԥынгылақәа ҳаулоуп. Сара исымоу аинформациала насы, ҳараӡакгьы ақыҭақәа рҟын, арҵаҩцәа зегьы ирзымҩаԥгаӡом, еиуеиԥшым ара нас иаҳҳәеит амзызқәа, урҭ роума, егьырҭ амзызқәа роума, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны иара ақалақь школқәа рҟынгьы. Уажә иаҳҳәап, Гәылрыԥшь араион 13 школ ыҟоуп, агха смыхьуазар, убарҭ 13 школ, ирҭоу аҵаҩцәа рҟынтәи иааидкыланы 30% раҟара роуп, алшара змоу, убри, онлайн ала аҵара, амҩаԥгара, убри апроцесс ахы алархәра. Егьырҭ ирымаӡам. Валина Константин-иԥҳа, шәара анапхгара зышәҭоу ашкол, 1200-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ҭоуп, убри ишԥамҩаԥысуеи абри онлайн ала аҵара шәҟын? Онлайн ҳәа иҟоу, дистанционное ҳәа ҳазҿу, уи хжьагоуп. Ну, сара сааижәгеит, абри сгәаанагара сҳәоит ҳәа шәасҳәеит, хжьагоуп, ҳхы ҳжьоуп. Убри ала 20% имҩаԥыргозар арҵаҩцәа, имҩаԥызго хаҭалагьы дыздыруеит, Zoom ҳәа иҟоу ала, афизика Ԥанҭ имҩаԥылгоит, англыз бызшәа зҭиуа, аӡӷабцәа имҩаԥыргоит онлайн урок, избанзар уа класс ршоит, уа 40-ҩык ртәаны иҟаӡам, ҩ-группак иҟоуп, х-группак иҟоуп, аҟынтәи акласс ахьыршо аҟынтәи иаҳа рхыԥхьаӡара маҷуп. Имҩаԥылгоит Москва дыштәоу Лиусиа Спиридон-иԥҳа Халиа Zoom ала аԥсуа бызшәа алитература урокқәа, аҭоурыхгьы убас. Аха уи 1200-ҩык ахьыҟоу, нас, процентла заҟа имаҷу шьҭа еилышәкаа, 30%-гьы ҟалаӡом. Аиҳарак алагарҭатә класс аҟны. Ара грамматика, аԥшьбатәи акласс, аграмматика даара ицәгьоуп, ахәыҷқәа хәбатәи акласс ахь ииасуеит. Ари зегь рызнаугароуп, ари видеоурокла илышьҭуеит, лара еиҭалҳәоит, нас абри шәара ишышәҵаз сара исашәҳәароуп ҳәаны, абри шьыжьы инаркны хәлаанӡа тык-тык-тык ҳәа ахәыҷы адҵа аниуҭо, сшәазҵаауеит, ахәшьара ықәсыргылоит ануҳәа, зегьы урзыӡырҩыроуп, 42-ҩык рзыӡырҩра шԥажәбо? Имариоума убри? Насгьы Ирылшома, шәа жәаԥысҟоит, нас, Ушьҭа ирылшаӡом, арҵаҩцәагьы абас ирацәаҩны хылаԥшра рыҭара. Мамоу, егьырҭаххаргьы онлайн ала. Егьа онлайн ари видеоурокны илышьҭуеит. Уи Zoom ала 40-ҩык ртәаны аурок узыҟаҵаӡом. Излаҟауҵо, 40-ҩык ахылаԥшра рҭахуп. Арҵаҩи аҵаҩи аимадара шрымоугьы ахәыҷқәа аҵара рҵаӡом, егьыс дистанционно дызлархылаԥшуа дырхылаԥшӡом, аха аӡәаӡәала зегьы абри ирҵазы аарышьҭлароуп, еиҭарҳәалароуп, ахәшьарақәа ықәдыргылароуп. Ари даара иуадаҩуп ахәыҷқәа рзынгьы, арҵаҩцәа рзынгьы. Насгьы ҳара есымша ахәыҷқәа ираҳҳәон, аҭаацәа ҳрацәҳауан аизараҟны ианааилак, аифонқәа дышәмырклан, аипадқәа, имариоу телефонк ахәыҷы дахьыҟоу агәашәҭала, рылақәа быжьнахуеит, асколиоз роуеит, 24 сааҭ убри ателефон ркуп ҳәаны. Уажә ҳалаганы шәадтәала ҳҳәеит. Абра 24 сааҭ убри иадтәалазароуп, ари заҟа, уи аиҳабыратә классқәа заҟа маҭәар ыҟои, абарҭ амаҭәарқәа зегьы сара смоҭа Москва иҟоу издыруеит, 9 рыбжаз далагон асааҭ 5-нӡа аурокқәа цон. Нас абарҭ аурокқәа избанзар амедальла цон. Нас еиҭа уаха асааҭ 2-нӡа абри даҿын. Абри алҵшәа шамамыз, иара аминистр, аҵара аминистр Москва иҟоу сара сыԥҳа лҿырԥштәала исҳәоит, иҳәеит, ари алҵшәа иуӡеит ҳәаны. Иара иинтервиу саԥхьахьеит сара Facebook аҟны ииҳәаз. Уи, ҳәарада, ацхыраагӡатәы ҳасаб алоуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, уажәшьҭа ачымазара аныҟала, нас урҭ атехнологиақәагь ҳхы иаҳархәароуп, ҳәарада. Аха араҟа иаҿагылоу аҭаацәа рацәахеит, зегьы ирҭахӡам, саргьы исҭахӡам. Рацәаҩуп иахьа алагарҭатә класс аҟынтәи, ҳашкол аҟынтәи арепетиторцәа аанкыланы ахәыҷқәа ахьазыҟарҵо, уи зегьы иаадыруеит. Убри сшәазҵаар сҭахын, ирҳәоит зегьы, хымԥада. Ирҳәоит, нас, уи аҭаацәа ирҭахыз ауп, сара бхәыҷы уахь дбымган ҳәа злаласҳәои? Ашкол ахь ҳанымцагьы аҭагылазаашьа даара ицәгьахеит, арҭ ахәыҷқәа реизгарагь шьҭа ицәгьоуп. Асҭанда Заур-иԥҳа, аԥшьбатәи ашкол аҟны иҟаз аҭагылазаашьа нас иааркьаҿны иаҳзеиҭалҳәеит ашкол аиҳабы. Егьырҭ ашколқәа рҟны ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, абасоума? Аҵараусбарҭа иаҵанакуа ашколқәа рыдагьы ахәыҷбаҳчақәа, урҭ рыхь ҳаанымгалаӡакәа ашкол ахь ҳнеиуазар, 15 школ рҿынтәи иаҳҳәозар, иахьа шаҟа ҳазхиазеи? Ҳазхиазма иара аҵара процесс, насгьы ишԥацо иара ҳара ҳаҩнуҵаҟа ақалақь, аҳҭнықалақь аҿы? Иахьатәиала иаҳҳәозар, араионқәа ҳазлеиԥшым убриоуп, ҳара 8700-ҩык аҵаҩцәа ҳамоуп. Ус анакәха, рхыԥхьаӡара еснагь иацлоит, актәи акласс 1000-ҩык раҟара иааиз ахәыҷқәа идҳарҵама ҳара иахьа, цәыббра анаҩс, жьҭаара, акарантин ианца ахәыҷқәа актәи акласс анбанқәа, 11-тәи акласс 600-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа сынтәа аҵара шықәс хыркәшо ашкол иалгароуп. Урҭ рахьынтәи 20-ҩык инареиҳаны амедалла иалго ахәыҷқәа ҳамоуп. Абарҭ ҳара ҳазхиазма, ҳазхиаӡамызт, иашаны ишәҳәеит, адунеи зегь иҟалаз ачымазара Аԥсны ианааи, зегь раԥхьа иргыланы сара исҳәарц исҭаху, иара аҵара апроцесс аҿын ауашәшәырақәа даараӡа ирацәаны иҳаман. Уи атехнологиа алаанӡагьы ҳазхиоума иахьа ҳашкол аҿын арҵаҩцәа ҳамоуп, 700-ҩык инареиҳаны 800-ҩык рҿынӡа арҵаҩцәа аус ахыруа, ртәашьа, ргылазаашьа, рыԥсҭазаашьа даараӡа имариам ҳәа сара сгәы иаанагоит. Ҳара иахьа аҳәынҭқарраҿы иаҳҳәоит, иҳамаӡам агаджетқәа, атехнологиа, онлайн, дистанционно ҳәа. Ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуа ашколқәа рҿынтәи хшколк роуп иахьа иԥханы ацәашьы хрымоу, арҵаҩы дахьнеиуа, ачаи ахижәо, акрахифо, аӡы хааио. Егьырҭ ашколқәа зегьы ҳҭагылазаашьа даараӡа ибзиаӡам. Уи азҵаарагьы даараӡа ипроблемоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Уи анаҩс ахәыҷқәа рҽазыҟарҵома ҳәа азҵаара анықәгыла, сара ишысҳәаз еиԥш, ааԥын инаркны ари апроблема цәырҵны иҟоуп. 11-тәи акласс ус ашкол иалҳаргеит, егьырҭ аклассқәа ахәыҷқәа иахыганы сынтәа Цәыббра ашкол ахь иааҳашьҭит. Ус анакәха, абри иҟаҳҵаз, иаҳнаҭаз апроблемақәа алкаа ҟаҵо ҳҿахаҳхыз, иаҳбаз убриоуп, арҵаҩы зегь раԥхьа иргыланы дазыҟаҳҵароуп. Убри аганахьала ҳара иҳамазароуп акурсқәа, иҟаҳҵароуп, еиқәҳаршәароуп аԥхын абри абыржәы акоронавирус ацәыхьчара азын макьана азыҳәан аҩны ҳаҟоуп, аха ҳанааҭыҵлакгьы аҵара аминистр иахь схы нарханы исҳәар исҭаху, иахьа арҵаҩы дазыҟаҳамҵар, ҳара дазыҟаҳамҵар, онлайн ала аҵара, онлайн ала аҵара, дистанционно ҳхы ианаҳархәо. Избанзар, иҟоуп аҭаацәа ашкол ахь изҭаху, иҟоуп аҭаацәа ашкол ахь изҭахым. Абарҭ ҳрыхәаԥшны, иҟоуп ахәыҷқәа ргәабзиара ихҟьаны ашкол ахь изымааиуа. Ус анакәха, ҳара ашкол еиқәҳаршәароуп, арҵаҩы деиқәыршәаны, акласс аҿы ахәыҷ иааиуа аҵара иарҵо, игәабзиара иацҵо, абри аҩны ахәыҷы даангыланы ацхыраагӡас ҳара иахьа ишьҭаҳхуа иҿыцу атехнологиақәа, убарҭгьы ҳара ашколқәа азаҳархиароуп. Дара ираҳамҭар, иабантәаалго арҵаҩы агаджет, ибантәааиго ахәыҷы аҭаацәарацәа ахьыҟоу, иабаҟоу иахьа уи аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, иҟоуп аҭаацәа ԥшьҩык, хҩык инареиҳаны ахәыҷқәа рурокқәа ҟарҵар рҭахуп, аха дара абри иахьатәи аҭагылазаашьа иақәыршәаны рхы иадырхәо рымаӡам. Егьыс еидкылан иуҳәозар, нас зықәрахь инеихьоу арҵаҩцәа иахьынӡа-иабанӡарылшо убригьы? Зықәрахь инеихьоу арҵаҩцәа ҳара процентла иаҳгозар, 10 процентк ауп иҳамоу ақалақь аҵара усбарҭаҿы. Наҟ-наҟ убарҭгьы изылшо, аанхо, измылшо, нас ауниверситет ахь ҳхы нарханы иаҳҳәар ҟалоит, аҿарацәагьы адыԥхьало, убарҭгьы идырҵо. Уи анаҩс, абри аԥшьбатәи ашкол ада егьырҭ ашколқәа рҿынӡагьы еидкыланы иуҳәозар, иахьа 46 процентк аҿынӡа дистанциатә онлаинла арҵаҩцәа рурокқәа ҟарҵоит ҳәа ҳҳәар ҟалоит, еиҳараӡакгьы 11-тәи акласс. Абри ҳаныгьежьлакгьы наҟ-наҟ иара аҵарадырра апроцесс аиҭакрақәа, аҽаԥсахрақәа шыҟало, шьҭа ҳара арҵаҩцәа роума, дара специалистцәа роума, иунарбоит. Избанзар, 11-тәи акласс аҿы ахәыҷы дистанционно имаҭәарқәак алхны иҽазыҟаиҵаргьы ҟало аҿынӡа убри уазҵаара ықәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Онлайн ала аҵара уеизгьы-уеизгьы даара ишырмыхәо иахьатәи аамҭазы ҳазыҟаҵаӡамызт, ҳҳәеит, ҳазыхиаӡамызт, насгьы уи аҽархиара азыҳәан, аҽазыҟаҵара азыҳәаны ирацәоуп иаҭаху, аиҿкаара аҭахуп, ахарџь аҭахуп, уи зегьы еилаҳкаауеит. Аха иахьатәи аамҭазы онлайн ала аҵара апроцесс, алҵшәа ҳәа акагьы ыҟаӡам. Аха уи ԥсыхәа змам уаҳа мҩоуп иахьатәи аҭагылазаашьа, избан акәзар, аҿкы амҽхак иаҳа-иаҳа иҭбаахоит, аҿкы ҿианы ажәлар ирылоуп. Ауааԥсыра рҟын агәаанагара ыҟоуп, еиҳарак анацәа зхәыҷқәа ашкол ахь идәықәызҵо, ус рыԥхьаӡоит, ахәыҷқәа аҿкы рыхьӡом, ирыхьыргьы иаармарианы аҿкы, ачымазара рхыргоит ҳәа. Аха еиуеиԥшым аҳақьымцәа, ҳаҳтәқәа роума, аҳәаанырцәтәиқәа роума, рықәгыларақәа, ркьыԥхьымҭақәа урыхәаԥшуазар, иубоит ахәыҷқәа еиҳарак шықәсык зхыҵуа иҟынӡа даара аҿкы, аковид, убри аковид зежә анрыхьлак, даара ихьанҭаны изхызго, иара убас ашкол хәыҷқәа иҟоуп, нас, иааидкыланы ирацәаҩымзаргьы, мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, иӷәӷәаны изхызго. Уажә Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿын хәҩык раҟара ахәыҷқәа абри пневмониа рыманы ишьҭоуп, нас аҳақьымцәа ишырҳәо ала, аковид рхыргеит ирымбаӡакәа, иаармарианы ирхыргеит, аха уи анаҩсаны амиокардит ҳәа, нас, еиуеиԥшым ачымазарақәа ахәыҷқәа ирызцәырҵит. Шәара, ҳақьымк иаҳасаб ала, убри азҵаара аганахьала, абарҭ ахәыҷқәа рганахьала ишәҳәои, насгьы иааидкыланы уи иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит, аха изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа? Иалкааны ахәыҷқәа ртәы ҳалацәажәозар, иашоуп. Хыԥхьаӡарала аковид зыхьыз ахәыҷқәа маҷуп. Нас изыхьызгьы рҭагылазаашьа, рыԥсҭазаашьа зыруадаҩыз уигьы маҷуп, аха иҟоуп. Ус ҳҳәозар, ииашаӡами, 10-ҩык иакәым рыхьра аҵкьыс 100-ҩык аанаҳкылар? Иаҳа иашами? 10-ҩык рыԥсы еиқәҳархоит, 10-ҩык зысҳәо, нас, ус ажәала. Инықәырԥшшәа. Аиеи, инақәырԥшшәоуп изысҳәо. Иаҳҳәап, иацтәи амш азы 540-ҩык атестқәа ҟарҵеит. Измаз ааԥшит 166-ҩык. Имаҷӡам, ҽнакала. Аԥсны хәыҷы азыҳәан имаҷӡам. Ишԥамаҷу ари, ари маҷума? Нас иҵегь-иҵегь иҭҵаауа уҿыноухар, уа ицәырҵуа шаҟаҩы, арҭ ицәырҵыз рҟынтәи ауадаҩрақәа шьҭызхуа шаҟаҩы, мамзар зыԥсҭазаара иалҵуа шаҟаҩы, мамзар ус инвалидны даанхар ҳәагьы иҟоуп. Арҭқәа зегьы еиқәыԥхьаӡар ирацәоуп. Иҟоуп абри аковид диссидентцәа ҳәа ишырҳәо еиԥш, абри аԥкрақәа, аковид нас усҟак хьаас измам, мамзаргьы цқьа ихазымҵо ауаа, иагьа ҳҳәаргьы, иагьа хҭыс ҟаларгьы, иагьа ԥсыҭбара ҟаларгьы, цқьа ихазымҵо. Убри ааны абри аиҳабыра иаԥшьыргаз аԥкрақәагьы цқьа изгәамԥхақәогьы ыҟоуп. Шәара шәгәанала иаҳҳәап, убри ҟарымҵазҭгьы, абри акарантин ҳаларымҳәазҭгьы ишԥаҟалоз аҭагылазаашьа? Иацлон, хымԥада. Иацлоит, макьана ацлара иаҿуп. Абарҭ аԥҟара иҟарҵақәа аус руроуп. Ус аԥҟара рылаҳәаны, абас ауп шьҭа ишыҟоу ҳаҳәаны уаангылар, ари лҵшәа иуӡом. Ишышәыԥхьаӡо ала, ихымԥадатәиуп аԥкрақәа, карантин. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Даҽакала аанкылашьа ҳдыруазар, абри ачымазара ковид захьӡу усҟан аиеи, аха даҽакалагь ҳаздыруам макьана. Макьана иҳаздыруам, ҳара Аԥсны иҟоу аҳақьымцәа ҳакәым, иара адунеи иқәу аҳақьымцәагьы макьана ирыздырӡом. Цифрак сҳәоит, Аԥсны иалкааны 10 000-ҩык, 11 000-ҩык рҿынӡа изыхьхьоу ыҟоуп. Иалҵыз лыԥхала аанызқьи бжаки. Убарҭ рҟынтәи. Аха адунеи иалҵызгьы 152-ҩык ыҟоуп. Имаҷума Аԥсны азы 100-ҩык ракәым, 12-ҩык? Дызусҭазаалак абри дазхәыцроуп. Иара игәылацәа дрызхәыцроуп, иара иҭаҳцәа дрызхәыцроуп, ихәыҷқәа дрызхәыцны ак зхазымҵуа. Ус иҟами? Аковид арбану џьоушьҭ, иабаҟоу, избахьада иара исшәырби егьи ҳәа усгьы зҳәо ыҟоуп. Аҵара змоу, аус зухьоу, аус зуа, ауаа ирылагылоу соуп ҳәа ихы шьҭкәыцәааны амҩадуқәа ирну убасқәа анырҳәо ыҟоуп. Убарҭқәа рзы абри аԥҟара ҿыц ицәырҵыз, ну, зынӡаск ҳаилнаргоит, аковид ҳагьҟалом, мчыбжьык ашьҭахь зегьы бзиахоит ҳәа узҳәом, аха даара акыр иахәоит, даара акыр иармаҷуеит са сгәаныла. Абри ачымазара атәы анаҳҳәо, ахәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа иҳарҭаз аинформациала, аӡәы ихәышәтәра ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу аковид захьны 100 000 мааҭ рҟынӡа аҳәынҭқарра иақәнарӡуеит. 100 акәыз, 100 еиҳаз, ҳара ҳҳәынҭқарра аекономикатә ҭагылазаашьа шыҟоу азгәаҭаны, ишхьысҳау азгәаҭаны, ари даара ҳҳәынҭқарразы ихьанҭоуп. Иалшома аҳәынҭқарра, уи зҵаароуп. Убри азыҳәаны, нас, шәара сшәықәшаҳаҭуп, Вахтанг Владимир-иԥа дасу иаргьы ихы аҭакԥхықәра адиҵароуп, ихы ихьчароуп. Ауаҩы ихы мацарагьы дазхәыцыр ҟалаӡом уажәы, хымԥада, икәша-мыкәша иҟоу ауаа ргәабзиарагьы рыԥсҭазаарагьы дазхәыцроуп. Аха абри аҭагылазаашьаан ҳара абри ҳтема ахадахьы еиҭахгьы сиасуеит. Иахьа абри ковид 19 иҳаланаҵаз, ари амилаҭ шәарҭадара зҵаароуп, убри ҳазхәыцроуп раԥхьаӡа иргыланы. Арҵаҩцәагьы ҳаԥхеит, актәи ашкол арҵаҩы, зыҩаӡара ҳаракӡаз арҵаҩы, аԥсуа бызшәа, литература арҵаҩы Лиуда Ануа-ԥҳа ҳҳәароуп. Убри леиԥш иҟоу арҵаҩы дҳаргыларц азы 25, 70 шықәса аҭаххоит ҳара ҳзы, убри даараӡа, ҳәарада, иҳаныԥшуеит. Убригьы ҳазхәыцроуп. Ара ган рацәала ҳазнеироуп. Пандемиа, арҭ азҵаарақәа уажәы иаҳҳәап, аҵарадырра асистемаҿы игылоу, апандемиа акәӡам иаҳзаазгаз. Уи шықәсы рацәала иқәлоз азҵаарақәа роуп. Апандемиа иҵарны иқәнаргылеит уи азҵаарақәа. Пандемиа ыҟамзаргьы, иахьамзар уаҵәы зегьы дара роуп уи иҵарны иқәгылон. Ҳара иахьатәи аамҭа, хыхь ишысҳәаз еиԥш, атехнологиа ҳаракқәа раамҭа ҳҭагылоуп. Ҳәарада, ҳара ҳазхәыцракәын ҳҵара система аиҭакрақәа, ашьаҿақәа иҟаҳҵараны иҟаҵатәыз. Уи аӡәы ихароуп ҳәа акәӡам, ари сара исҳәарц исҭаху. Ара исистемнатә знеишьа аҭахуп, комплексла азнеишьа аҭахуп, ҳәарада. Ауаа зны рыхдыррагьы рыԥсахроуп. Абри атехнологиа ҿыцқәа алаҳарҵозар, уа ҳәарада, бара, иара арҵаратә процесс аҽеиҭанакуеит зынӡаскгьы, даҽа формак аанахәоит, даҽа аиҿкаашьак аҭахуп. Аелектронтә метод ахь аиасроуп уажә шәара. Аи, мамоу, са садгылаҩӡам. Абри Валентин Константинович илҳәаз сакәшада, онлайн ҳа ҳазхиаӡам. Ари цхыраагӡатәу хархәагоуп. Ари ихаданы арҵаратә процесс аҿы ҟалашьа амаӡам, иҟалаӡом. Зегьы зхароу ковидуп. Ду, да. Ковид. Ганкахьала ковид иаҳнарбеит иҳагыз. Абри аиҵахарақәа иҳамаз атехнологиақәа рганахьала убри ҳнарбеит. Убри ҳнарбеит, ҳара убри, ҳара ҳаидтәаланы аспециалистцәа зегьы алкаақәа ҟаҵаны наҟ-наҟ азы хәыҷык ҳазхәыцроуп иара. Иҳагу, иаҳараӡак, нас, шәара шәгәанала иарбану, иаҳнарбеи? Раԥхьаӡа иргыланы, раԥхьаӡа иргыланы, абра Асҭанда Зауровна илҳәоз сақәшаҳаҭуп, аха еиԥҟьарада центр еиҿкаатәуп арҵаҩцәа рпрофессионалтә еизҳаразы. Еиԥҟьарада иҟоу, иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟоуп. Ари шықәсык, ари иахьа иҳәаны уаҵәы иаҳзалыргалаӡом, ари финанс цхыраара аҭахуп, аха зны ахдырра ԥсахтәуп, ҳахдырра ԥсахтәуп. Абри Естониатәи сзалагаз уа експертк аҵарадырраҟны експертк лара ареформақәа дрылахәын, ус нылҵеит, зны-зынла аԥара аԥшаара еиҳа имариазар ҟаларын, ауааԥсыра рхдырра аԥсахра аасҭа, лҳәеит. Ҳәарада, ари ҳара ҳԥеиԥшуп. Ҳхәыҷқәа ҳрызхәыцроуп. Интенсивтә методикақәа ҳхы иаҳархәароуп, аха интенсивтә методикақәа ҳхы иаҳархәарц азыҳәан арҵаҩцәагьы азыҟаҵатәуп. Ҳәарада, аԥҟара ирыдыркылаз иашаны ирыдыркылеит, аха абри аԥҟара ирыдыркылаз ҳаиҳабыра ашколқәа мацара роуп иназыгӡо, ахәыҷбаҳчақәа иҳәан сгәы иаанагоит сара. Избанзар, нас, есыҽны ашкол ахь уи ахәыҷқәа ныҟәом, аха ашкол администрациа, ашколқәа зегьы рҳҭыԥ аҟны ҳаҟоуп. Амаршрутка санҭало ыҟоуп, автобус санҭало ыҟоуп. Избан ақалақь аиҳабы ма ихаҭыԥуаҩ дҭаланы убра реидқәа зыҟаиҵо? Зегьы хдырра ҳамазар ами? Маршруткала саауеит, сыҷкәын убыс сеиҳәеит, аӡәы бхы ԥиҭәуеит, бҽаанкылала ҳәа. Иааник, Ӡиӡариа маршрутка ҭәуп, асабрадақәа зҿоу ҳмаҷуп. Хәҩык астудентцәа ҭалоит, атәарҭа ҭыԥ ыҟаӡам, иркуагь ыҟаӡам. Изҭашәыртәои абырсҟаҩык аҭыԥ, ирыцҳами астудентцәа? Ирыцҳауп, аха ачымазара иҟоу шәзымдырӡо, иара дара, убарҭ амашьына ныҟәцаҩцәагьы ираҳәалатәуп, асабрада иртәоу абра рқьышә хнаҩоит, рԥынҵа аартуп. Уи Насгьы амаршрут аҽаԥсахуеит, аџьармыкьаҟынтәи Имам Шамиль иныбжьаланы абас ицоит, амҩан иааныркылоит, араҟа хылаԥшра амазаргьы амҩан ишьҭырхуеит. Абри аанаҳамкылар, дара хдырра рымазароуп, арҭ хәыҷӡам, ахәыҷқәа еиҳа еилыркаауеит ираҳҳәо аиҳабацәа раасҭа. Еилазго зегьы аԥҟарақәа аиҳабацәа ҳауп. Ақалақь ахада хаҭала амаршруткақәа дырҭало игәаҭо, убысҟаны хәыҷӡак иаҳа рхаҿы-рыхшыҩ ааизар ҟалап, нас еиҭа дара Нас ақалақь ахада шәиашоуп, еснагь есымша маршрутчикцәа дрыцзароума? Хымԥада, хымԥада, сара схаҭагьы лассы-лассы амаршруткақәа рыла сныҟәоит, уи ишәҳәаз аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ахамҵарақәа ҳәа шәызлацәажәауа, ихазымҵуа, убригьы ацәырзгаз ковидоуп. Избан акәзар, шьоукы ирыхьт ковид ишихьыз изымдырӡыкәаны. Ихы имыхьт, игәы имыхьт, ишора шьҭымҵит, сааҭк дышьҭамхит, ковид иман, атест аныҟарҵа, аковид уман рҳәеит. Нас иҩызцәа иреиҳәеит, игәылацәа иреиҳәеит, ари башоуп бара. Сара исымамзи, аха Вахтанг Владимир-иԥа, асоциалтә ҳақәа ирҳәоит, ателехәаԥшра иаҳәоит, арадио, насгьы Аԥсны хәыҷуп, ара зегь ҳаибадыруеит. Уи аӡә ус ихьзаргьы, бессимптомно ҳәа ишырҳәо. Аӡә иакәӡам, урҭ рацәаҩуп. Егьырҭ иаҳҳәоны уи нас инықәырԥшны исҳәоит. Ара дистанциагьы ҳабжьоуп азыҳәан. Агьи цәгьала дҟанаҵеит, урҭгьы уигьы рдыруеит ауаа. Аха ари нас ахдырра иадҳәало апроблемақәа роуп. Абриаҟара ҩык згаз, зықәра мҩатәымз, абыргцәагьы ыҟоуп, еиҳа ирацәоуп, аха зықәра маҷыз, 25 шықәса зхыҵуаз, 41 шықәса зхыҵуаз, арҭ згаз ачымазара ари башаӡам, ари ыҟоуп, ирҳәо, аҳәынҭқарра ирҳәо, аиҳабыра ирҳәо, аҳақьымцәа ирҳәо ҵабыргуп, уаҳа даҽа ҵабырг ыҟаӡам иахьатәи амш азы, абри агәра жәга, абри хашәҵа, ирҳәо ала хымҩаԥгашьа жәуа ҳәа абас сҳәар сҭахуп. Иҟоуп ахәшәқәа, ковид ахәышәтәра азыҳәан агәырқәа, 50 000 иаԥсоу гәырк, 150, 150 иаԥсоугьы ыҟоуп. Нызқь иаԥсоу, уи аҟаҵара иҟаумҵар, ауаҩы иҟаимҵар дыԥсуеит. Аҟаҵара, аахәара зегьы ирылшома? Аҳәынҭқаррагьы еснагь иалшаӡом. Ари нас ахарџьгьы рацәоуп, ари ачымазара, хымԥада. Иара ҳрызхәыцроуп, иара Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҳақьымцәа, убарҭ иҭабуп ҳәа раҳәатәуп. Урҭгьы ирылшаӡом, аҳақьымцәагьы, урҭгьы уаауп, 10 мза ирықәуп, абар, убарҭ арежим. Раԥхьа инцәырҵ инаркны, иахьа уажәраанӡа идәылымҵӡакәа аҳақьымцәа убра аус зуа сара издыруан. Издыруан сара, ари Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы иҟоу акислородный баллонқәа аҳәсақәа шьҭыхны инарга-аарго 200 кьыла иҟоуп акы иҭәу. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәароуп аҳақьымцәеи, амедсестрацәеи, асанитаркацәеи, акислород баллонқәа зырҳәазуеи, ргәы ԥымҵәаӡакәа, рыбӷақәа ԥҵәара зегь рыгым, аха ргәы ԥҵәом ақалақьқәа рхадацәа. Игәаҭаны исымоуп, уажәы аӡәаӡәала рызегьы рыӡбахә сызҳәом, аха игәаҭаны исымоуп, даара зҿлымҳара азыруат, даара иҵаауат, инармыԥхьогьы рхала инеиуат ахәышәтәырҭаҿы. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Нас ара ҩ-темак еилаҳагӡарц ҳаҿуп ари иахьатәи ҳаиҿцәажәара аҟны, аха иага ус акәзаргьы уажәы февральынӡа аԥкрақәа ыҟоуп иаҳа инарыӷәӷәаны, нас иҟало аҭагылазаашьа иаҳнарбоит, аха анаҩсан иаҳҳәап, анцәа иҳәаны, ачымазара иаҳа имаҷхо иалагар абри аҿкы, ашколқәа рахь ацара азҵаара ықәгылар, ишԥаҟаҳҵо шәара шәгәанала, нас, мҩас ижәбои? Иаразнак зегь цома ашколқәа рахь, мамзаргьы еихшаны, амш еихшаны ицоу, ашкол маҷқәа рҟын акала иазнеитәу, адуқәа рҟын даҽакала? Иашаны 110-ран анаҩс акарантин анынтәалакгьы шаҟа ҳазхиеи ҳәа азҵаара анықәгылагьы, иара ашколқәа хаҭа-хаҭала рызнеишьагьы иԥшӡам, ашкол дуқәа хазуп, ашкол хәыҷқәа хазуп, ус анакәха, зегьы еиужьны 100 000-ҩык ахәыҷқәа ашкол ахь иаҳзышьҭӡом. Урҭгьы аамҭа рыҭаны, иԥҵәа-ԥҵәаны амшқәа, ашкол дуқәа хымшк рыбжьажьны, даҽа хымш ҳәа абас иқәҳаргылаз азҵаароуп. Сабшалагьы аусура. Асабша аусура арҵаҩцәа мап ацәыркӡом. Абри ашықәс бжьаҳажьума, иахахома ҳахәыҷқәа ҳәа аҭаацәа ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп абри азҵаара аҭак. Аҭак ҳҳәозар, ҳара иааԥхьаӡаны иуҳәозар, аԥхын мзык ацаҳҵар, 17 мчыбжьа иҭагӡаны, иркьаҿ-иркьаҿны арҵаҩцәа зегьы, аспециалистцәа, аметодеидкыла ахеилак аҿын, маҭәарцыԥхьаӡа иркьаҿны ахәыҷы апрограмма дахысратәын ирҵаз, онлайн, адистанционно ҳәа шәызҿу иацҵо абри иаанхаз апрограмма иақәыршәаны иаҳзынагӡаны сынтәа аҵара шықәс ҳхыркәшо ҳәа ус ҳгәы иаанагоит. Ишәылшома? Ҵыԥхтәи аплангьы анагӡара алымшаӡеит, нас, иахьынӡаздыруала, сынтәа ишәызхарҭәаауама убри иаанхаз аамҭа, ишәыцәцаз аамҭа? Цәыббрамза азыҳәан ашьақәырӷәӷәара ишьақәдырӷәӷәеит, ихдыркәшеит. Уи ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан ирҵаз ихарҭәаауа ҳшаҿыз ауп, иҭарагьы ачымазара аҿкы анҳалала, акарантин ахь ианыршьҭыз жьҭаара. Уажәтәила иаанхаз актәи азбжа, ишаҳдыруа еиԥш, нас, изҵаз ахәыҷқәа ыҟоуп, изымҵазгьы ыҟоуп. Зегь раҳа ипроблеманы ҳара иҳамоу аҵаратә процесс аҵарадырраҿын актәи 11-тәи аклассқәа роуп. Избанзар, актәи акласс уи анбаны иҵароуп аҵаҩы, 11-тәи акласс ахәыҷы сынтәа ашкол далгароуп. Урыстәылаҟа ицо ахәыҷқәа азыҟаҵоуп, иазыҟаҵоуп, избанзар, уи ашколгьы иадҳәалоуп, аха хаҭала аҭаацәа, абри арепетиторство ҳәа изҿу иазыҟаҵо ахәыҷқәа нарышьҭуеит ҳәа иахьа азҵаара ықәгылоуп. Избанзар, ауниверситет, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҽазыҟаҵарақәагьы ахәыҷқәа уахь рхы кыдырҵахьеит. Ус анакәха, ҳаргьы ҳрыцхрааны иара асанитартә нормақәа ирықәшәо ашколқәа рҿын иҳаргьежьыр, иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аамҭа иаҳнарбароуп, избанзар, аҳақьымцәа ишырҳәо ала, аҳақьымцәа ишырҳәо ала, ноиабр, декабр, ианвар иаҳа-иаҳа аҿкы амҽхак арҭбаауеит. Иарҭбааит. Ус анакәха, амедицина иҳарҳәо ҳақәԥшны ауп аус, нас, аус шаҳуа, иаҳараӡакгьы амедицина аганахьала ашколқәа рктәуп анырҳәо, ашколқәа ркны, иахьа ирылшо, ирылымшо аиҭакрақәагьы иҵегьы иаҳнарбаз ыҟоуп, иаҳнамырбаз ыҟоуп, иацаҳҵо ыҟоуп. Ус анакәха, ахәыҷқәа, иашаны иазгәашәҭеит, урҭ ачымазара иаҳа ирмарианы, ирыхьны иалгоит рҳәеит, аха ҳахьахәаԥшуа иаҳараӡакгьы ашколқәа аус руӡом, аха ахәыҷқәа адәы иқәуп. Адәы иқәуп, урҭ аҩны иҟоуп арҵаҩцәа иахьа ашкол ахь имнеиуаз ичымазаҩхаз, хыԥхьаӡаралагьы ирацәахеит. Ус анакәха, абри азҵаара, иара ашкол зынӡаск иаркны акәымкәа, даҽа хырхарҭак, даҽа формак аҭаны ҳазнеины ашколқәа аус дҳарур ҳәа, усоуп азҵаара шықәҳаргыло ҳара ҳганахьала, избанзар, иаҳдыруеит ҳара аҭаацәа даараӡа ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп жәабран, 30 инаркны ашкол ахь ҳахәыҷқәа шәыргьежь ҳәа апетициақәа ҟаҵогьы ҳара ҳҿы инеихьеит. Аҭаацәа аиҿкаарагьы иаԥырҵеит. Иаԥырҵаз убарҭ зегь раԥхьа иргыланы апрезидент иҿынӡа ҳнеиуеит, апарламент ҳрыдрымкылеит ҳәа, даараӡа гәалсрала ирыдыркылеит. Уи иаанагаӡом, даргьы ҳарзыӡырҩроуп, нас даргьы ҳрызхәыцуазар акәхап, иҟоуп арҭаацәа, ҳшәом, ҳара иаҳҭахуп ашкол, иҟоуп аҭаацәа, ҳшәоит рҳәеит. Ҳара ҳганахьала ихәыҷу, имаҷу ашколқәа даҽа режимк раҳҭап, идуу ашкол даҽа режимк рыҭаны, иара анормақәа иақәыршәаны амедицина ирҳәар шәца ҳәа, анкьатәи иҟаз, нас, цәыббра иҟаз апроцесс акәымкәа, даҽа формак аҳҭароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ажәакала, иаҳҳәап, аҭагылазаашьа хәыҷык иҵегьы маҷк иеиӷьхар, аҳақьымцәа абжьгарақәа азин шәырҭар, ашкол ахь ацара шәара шәазыхиоуп, шәагьадгылаҩуп. Ҳагьадгылоуп. Нас иҟоуп агәаанагара, абарҭ ақыҭа школқәа рҟны иҟоуп аклассқәа хәҩык-фҩык ахьтәоу мацара. Урҭ аҵара рҵалар ауеит ҳәа. Уи ақыҭа школ аҟны акәӡам, ара ақалақь аҟынгьы иҳамоуп ҳара ашкол хәыҷқәа, 100-ҩык, 200-ҩык ахьыҟоу. Урҭ есыҽынгьы аҵара рҵар ауан, ҩ-сменак ахь ииасны. Са исыздырам, уи ашкол дуқәа ҳа ҳзын ицәгьоуп, ҳәарада, 1200-ҩык, 1000-ҩык ахьыҟоу уи ашколқәа, аҩбатәи, 10-тәи, аԥшьбатәи ашкол, абыжьбатәи ашкол, абыжьбатәи сҳәеит, ахԥатәи ашкол, ус ашколқәа дуқәа рҟны ицәгьоуп. Егьыс сара убыс ауп сшахәаԥшуа, ахәыҷқәа ашкол ахь инеиргьы, ҳәарада, 41-ки 35-ки еилаҳартәаӡом ҳара. Уигьы азгәаҳҭахьеит, арасписаниагь ҳахәаԥшхьеит, ахәыҷқәа ҳшоуп. Х-гәыԥкноума, ԥшь-гәыԥкноума, хадара змоу абарҭ амаҭәарқәа ҳәа иҟами иалкааны, убырҭ ашкол аҟны адҵа раҳҭо, ибжьарыжьыз арҵаҩцәа ирзеиҭарҳәо, хымш аурок мҩаԥигоит арҵаҩы, 40 минуҭ, аперемена ду ҟаҵаны, ҳәарада, ара абаҩрҵәыра ҟаҵатәуп, избанзар, абаҩрҵәыра зегь раԥхьа игылоуп иахьа ҳхәыҷқәа рзын, аҩны итәоу рзыҳәаны. Ахәыҷқәа аспорт ахь иныҟәоз урҭгьы ҟәыҵны иҟоуп, аҵара мацара акәӡам, аспортгьы убыс игәыгәҭажьны иҟоуп. Убырҭ рзыҳәан аграфик ҟаҵаны иҳамоуп. Нас егьырҭ, нас харҭәаагак аҳасабала онлайн егьырҭ амаҭәарқәа иаанхаз амшқәа рзыҳәан онлайнла адҵақәа рыҭо, нас игәарҭо. Абри онлайн анысҳәа, нас адҵақәа раҳҭоит ахәыҷқәа, арҵаҩцәа зегьы ирырҭоит аматематика. Математика дистанционно онлайн ала ахәыҷы иузирҵаӡом. Уи арҵаҩра дыштәоугьы аматематика зегьы ирзышьҭгаӡом. Ахәыҷқәа адҵақәа ирыман иаарго, нас абра вахтер дтәоуп, абра иаанрыжьуеит. Арҵаҩцәа ирҳәоит, аарла ҳәа хԥа ҳәа изҳасабу зегь хәба-хәба ҳәа ирыман иаауеит адҵақәа. Ишыҟарҵо шьҭа шәара еилышәкааит. Адҵа иуҭеит, ана дылҭалеит, ателефон ааиртит, иҳасабны зегь иман даауеит, хәбақәа, ԥшьбақәа рыҭалатәуп. Нас ателефонгьы иасуеит, ус иааныжьны ицо џьышәшьома, ишәыриашама, иҳауи ахәшьара ҳәангьы, убригьы иазҵаауеит. Хымԥада, аинтерес рымами, зегьы иҳасабит, хәба иуҭарами, убри аҟынтәи ҳара зегьы азгәаҭан ҳаҟоуп, ҳазыхиоуп. Нас аҳәынҭқарра ашьапԥгара ишырҳәо. Абри аҩыза аҭагылазаашьа иаҳҳәап, ашкол ахь ацара иалагар. 2-ҟа метра рыбжьаҵаны, ахәыҷқәа ртәаны, иаԥхьа итәоугьы 2 метрак, иварагьы итәоугьы 2 метрак, егьи, убарҭқәа, уи амацара акәым, егьырҭ иаҭахқәоу, иахәҭақәоу рзыҟаҵозар, иауеит, иауеит. Избан акәзар, ари аковид анбанҵәо, ари мызкы ашьҭахь инҵәоит ҳәа ҳгәыӷуазар, акымзаракгьы аҭахымызт, иааԥшуан, иааинҿасуан, ирычҳауан, аха ари шықәсык инаӡоу, ҩышықәса инеиуоу, ари ачымазара раԥхьаӡа адунеи аҿы ицәырҵызоуп. Ари шыҟало аҟазшьақәа аҽаԥсахума, мамзар агәы каршәны ԥхьаҟа ус ицалома, ҳаздырӡом. Ианҳзымдыр, иаҳдыруа акоуп, абри иара цәырҵижьҭеи иахьанӡа изыхьуа есымша ирыцлоит. Ари акыр инаскьозар, ахәыҷқәа ирԥсыхәои, адуцәа ирԥсыхәои ҳәа ахәыҷқәа рааӡара, рҵара знапы алаку урҭ дара-дарала еилацәажәаны, ирзымӡбо акы ыҟазар, аҳақьымцәа знык, ҩынтә иҳазҵаар, рызҵаарақәа аҭак ҟаҳҵаратәы ҳаҟоуп. Абасқәа рыла аус утәуп. Ауааԥсыра уахьырзыӡырҩуа аҭаацәара, ҳхәыҷқәа ашкол ахь ицаат, аха ашколқәа адезинфекциа рзырулаат ҳәа абас нас, Ус ауп, уи хымԥада, уи иҳалшом ашколқәа зегьы уи ҳәарагьы аҭахӡам. Адезинфекциа рзура. Уи ҳәарагьы аҭахӡам. Ус ада ахәыҷқәа ашкол ахь иушьҭыр, зынӡаск иҟалома? Аха иҳалшома ҳара убри Иҳалшоит, аҟаҵара? Иҳалшоит, ари уамак иџьбарам, иџьбараӡам. Уа ашкол аҿы аус зуа, знык-ҩынтә идырбазар, дара рхала зегь ҟарҵо иалагоит. Ақалақь школқәа зегьы убырсҟак адезинфекциа злаҟарҵо ҳазнаргеит, ҳара шықәсык иҳазхоуп. Вот, иҟоуп, иҟоуп. Ус анакәха, уи аганахьала Уи аганахьала акымзарак ҳаиҵаханы ҳаҟаӡам. Са сгәаанагарала, ҳақьымцәа ирҳәо ала ҳныҟәароуп, шәазыхиоуп ҳәа рҳәар, убысҟан ашкол аусура, аҵара апроцесс хацырктәуп, ҳәарада. Нас уи анаҩстәи шьаҿоуп, ашкол цыԥхьаӡа, ақыҭа школума, ақалақь школума, ақалақь аҩныҵҟа Валинка ишылҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьагьы еиԥшӡам, аҭагылазаашьа шыҟоу ҳахәаԥшны, ахәыҷқәа еивганы, убас аҵаратә процесс етап-етапла иҳашьҭыроуп, сгәаанагарала. Насгьы, Асҭанда, исҳәарц исҭаху, иахьатәи аамҭа цәгьа ҳазҭагылоу, алшарақәа даараӡа иаҳнаҭогьы рацәоуп. Сара баша сазааҭгылаӡом, изныкымкәангьы сҳәахьеит, атехнологиа ҳаракқәа, аамҭақәа ҳарҭагылоуп. Иара онлайн аҵарагьы иаҳҳәап, да, уи иара зыхҟьаз, негативтә ҵакы иахьа иаанахәагәышьеит, аха иара зыхҟьаз, зцәырҵыз еилкаатәуп раԥхьаӡа иргыланы. Аамҭа аҭахрақәа урықәшәароуп. Иахьа Аԥсны аҩны уштәоу, уԥсадгьыл аҿы ушыҟоу, даҽа тәылак аҿы еиҳау аҵараиурҭа уҭалар ҟалоит уахь умнеиӡакәа, онлайн унаҭо алшарақәа. Уи адагьы, иаҳҳәап, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа рлekциақәа узыӡырҩыр уҭахызар, уи ала узыӡырҩыр ҟалоит. Аурокқәа иуҭаху видеоурокқәа роума, ацума, насгьы иузеилымкаар, ҩынтә хыԥхьаӡара рацәала уахәаԥшыргьы ҟалоит. Уи аҩыза алшарақәа ҳара аибашьраан иҳамаӡамызт, аха ҳмыӡӡеит, ԥхьаҟа ҳцеит зегь дара роуп. Убри, нас, агәкаҳара ҟамлароуп ара, ҳәарада. Ада Алексеи-ԥҳа, ҳазлацәажәо атема инацҵо, афонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи аофиси Аԥсны аҵара аминистрреи еицырзеиԥшу апрограмма аус адырулоит иахьазыҳәаны. Адистанциатә ҵаразы абри онлайн платформа аус адырулоит. Абри шәалацәажәар сҭахуп, изеиԥшроузеи, џьоукы агәрамгара аадырԥшуеит убри аганахьала, џьоукы цқьа ирҭахым, џьоукы адгылаҩцәоуп. Иара убри апроект аҿы Аԥсны ашколқәа зегьы азгәаҭоуп сара иахьынӡаздыруала. изакәытә проекту иҳахәома? Ҳәарада, зегь дара роуп, ҳаиасроуп абарҭ ацифровые технологии ҳәа изышьҭоу, урысшәала уҳәозар. Ҳәарада, убри ала ҳалагароуп абарҭ еиуеиԥшым аҵаратә платформақәа ҭаҳҵаароуп, иҳадаҳкылароуп, иаҳҵароуп, ҳәарада. Уи ишысҳәаз еиԥш, унадыххыланы иуҵо акы акәӡам, уигьы аамҭа аҭахуп, аԥышәагьы аҭахуп. Аинтернет уажәы угәылаԥшуар, еиуеиԥшым хкы рацәала, даараӡа ирацәоуп абарҭ арҵаратә платформақәа. Аиашазы, сара схала аҵара саҿуп, уи изласылшо ала, аха иара ауадаҩрақәа рацәаны иаҵоуп, азҵаарақәа рацәаны исызцәырҵуеит, ҳәарада, аха иара амҽхак даараӡа иҭбаауп. Ишԥаҳәо убри апроект аҿы, онлайн ахәыҷи арҵаҩи еибамбо, ус? Авариантқәа рацәоуп уа, еибамбогьы ыҟоуп зны-зынла. Авидеоурокқәа роуп, хаҭалатәи аконтакт азгәаҭома арҵаҩи аҵаҩи? Сара иахьынӡаздыруа иазгәаҭаӡом. Хаҭалатәи онлайн урок уи хәыҷык иашамкәангьы иазнеиуеит. Сара абри апроект ауп сызлацәажәо. Аиеи, абри инырҳәо абри, да, аплатформа аӡбахә ала. Аплатформа ара уи иаанагои, ари Zoom акәӡам. Zoom уи зехьынџьара ицәырҵуа зегьы уи, ари ҵаратә платформа акәӡам. Уи цхыраагӡатәу, ҳәарада, даараӡа иуцхраатәу уигьы, аха ари зынӡак даҽа, ара даҽа инструментк агәылоуп. Ара хәыҷы автоматическая проверка ҳәа изышьҭоу уа иаразнак уигьы еилургароуп, еилукаароуп аҵыхәанӡа. Уи иаразнак аҵәаӷәа хьаҳшьыр азин ҳамаӡам иахьатәи аамҭазы. Сара сгәаанагара убасоуп ишыҟоу, абри аплатформа шәызлацәажәо, уи иахьатәи амш азыҳәан ацәажәара акәӡам, уи аамҭа акрыҵоит, уи иалацәажәоижьҭеи, уи апрактикаҿынгьы урок цыԥхьаӡа иара аформа наганы ихы ҟарҵахьоугьы ыҟоуп, арҵаҩы изыдызкылогьы зегьы дыҟоуп, абри мастер-класс ҳәа изышьҭоу ахы ҟарҵахьоугьы ыҟоуп азыҳәан, сара сгәаанагара убасоуп ишыҟоу, ари ацхыраагӡа арҵаҩы изыҳәаноуп. Ахәыҷы инихәо убасҟаноуп зегь раԥхьа иргыланы арҵаҩы ашкол аҿын ихы иаирхәар, ашкол аҿын, аҩны акәымкәа, ашкол аҿын ихы иаирхәар, уи азыҳәан аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа деиқәыршәаны ишаҭаху еиԥш зегь имазар, арҵаҩи аҵаҩи раԥхьа убри аформа рызнагазар аурок аҿы, нас ауп наҟ-наҟ ахәыҷы иаҳа инидикыло. Ус анакәха, ари иара иашоуп, иашаны ишәҳәеит, наҟ-наҟ ҳхы иаҳархәашоуп. Зегь раԥхьа иргыланы убри ашкол аҿын арҵаҩы ихы иирхәароуп, нас ахәыҷы изнагатәуп. Ахәыҷы изнаҳгара азыҳәан апрактикаҿын сара сгәы иаанагоит иаҳараӡагьы атехникала ҳаиқәшәазар, сара наҟ арҵаҩгьы ихы иаирхәо. Ари азҵаара иахьа уаҵәы иалагӡаны ҳара ҳҳәынҭқарра иазыӡбо зҵаараӡам, хымԥада, аамҭак анаҩсан уахь ҳнеиуа, ҳамнеиуа, уи аҭагылазаашьа. Уигьы даараӡа акрызҵазкуа шьаҿоуп абри аҵарадырратә система абарҭ. Урыстәылатәи аспециалистцәа ишырҳәо ала, абри итрадициатәу ашкол ирынаҭо адыррақәа, ахәыҷқәа ирынаҭо адыррақәа рҟынтәи онлайн 20% ауп ирынаҭо. Ари цхыраагӡатәуп, ҳәарада, ари арҵаратә процесс азы ихаданы иҟаҵаӡам. Иахьа арҵаҩы уара уаԥхьа дангылоу, дануҿцәажәо, ҳәарада, ари еидкылашьа амаӡам. Иахьа абри дзыԥсахуа макьанагьы ыҟаӡам, адунеи аҿы егьыҟаӡам, ацхыраагӡатә ҳәа ауп ҳара ҳазлацәажәо. Арҵаҩы, аҵаҩы, арҵага шәҟәы рысхемаҿы акомпиутер гәыладыргылахьеит адунеи аҿы. Убри акомпиутер иахҟьаны аметодика ҿыцқәа цәырҵит. Ҳәарада, убри зегь ԥсахтәуп, иара азнеишьақәа ԥсахтәуп. Егьырҭ атәылақәа рҿы иҟоу гәаҳҭароуп, ҳара иҳнаало ҳадаҳкылароуп. Абра астудиаҿы баша ҳгылаӡам, агәабзиарахьчара аҳақьымцәеи аҵара иадҳәалоу аспециалистцәеи. Избан акәзар, ҳҳәынҭқарраҿы ихадоу хырхарҭоуп агәабзиареи аҵарадырреи. Насгьы ари апандемиа зегьы рнапы ҿанаҳәеит. Абри авакцина Спутник В ҳәа иҟоу, убригьы ара ҳара мацара ҳакәӡам, иара Урыстәылагьы џьоук агәра ргоит, џьоук агәра ргаӡом. Шәара ҳақьымҵас иахышәҳәаауеи? Акьыԥхь излаҳәо ала, дара уанцәажәуа, аҳақьымцәа, авирусологцәа, аиммунологцәа, академикцәа уанцәажәуа, уаныӡырҩуа, абри Спутник аасҭа еиӷьу ыҟаӡам. Ну, еицҿакны рызегь амц рызҳәарызу? Мап. сара еиҳа рыгәра згаратәы, убри ковид Спутник ҳәа иҟоу агәра згаратәы еиҳа сгәы убас иҟоуп, еиҳа агәра згоит, абрахь зныкыр изцәырҵуазар убарҭқәа, Спутник сара исзыҟашәҵа ҳәа зыӡбахьеит сара схазы. Авирус аанызкылуа убриоуп, уаҳа аанкылашьа амаӡам, мамзар иара ахала аус ахьынӡауаз аус уны иааԥсаны, икараханы иаҟәыҵыр, аиеи. Уи акыраамҭа. Уи акыраамҭа ицоит. Ҩымцак ирыбжьахаз ҳареиуахеит, ҳареиԥшхеит, ганкахьала ахәыҷқәа аҵара дырҵатәуп, адырра рыҭатәуп, ашкол ахь ицароуп. Егьи аганахьала аҿкы аанкылатәуп. Уи азыҳәан аиҭанеиааирақәа маҷк ҳаарҟәаҵроуп, аԥкрақәа ҟаҵатәуп. Аихшьала ҟаҳҵар сҭахуп. Ҳара ҳганахьала иҳалшо ҟаҳҵоит, ҳазхиоуп ашкол ахь анеира, амедицина мап ҳцәырымкыр. Ус анакәха, доусы ҳахьыҟоу, абри аԥҟарақәа иҟоу ҳҽақәыршәаны, ҩымчыбжьы иаҳа ачымазара хыԥхьаӡарала имаҷхар, иаҳзымариоуп ашкол ахь анеира ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы аҭаацәа рахь ҳхы нарханы иаҳҳәарц иаҳҭаху убриоуп, рхәыҷқәа макьана иааныркылар ҩымчыбжь, даргьы рныҟәарақәа иааныркылар, макьана излаҳалшо ала, ҳара ҳганахьала иҳалшо, арҵаҩцәа ирылшо, дистанциала аҵара дырҵара, онлайн аурокқәа рхы аладырхәо иҳамоу аамҭа иҭагӡаны. Уи анаҩс, жәабран анаҩс, ашкол ахь ҳәа уиуа алшара ҳауазар, ҳганахьала, маҭәарцыԥхьаӡа, ашколқәа хаҭа-хаҭала иазнеины, аҵарашықәс зхыркәшо асабша ацҵаны абас аус ҳауп ҳәа ҳгәы иҭоуп. Имгәыӷкәа иԥсхьада рҳәоит, иахьа инаркны издыруада ачымазцәа рхыԥхьаӡара иагхо иалагар, агәра ганы соуп ус ишыҟало ҳәаны. Ашкол азхиоуп, арҵаҩцәа азхиоуп, ахәыҷқәагьы ирҭахуп, ҳарзыԥшуп, сгәы иаанагоит ашкол ахь ҳцап ҳәа. Уаҵәы иҟало аӡәгьы издырӡом, аха зегь дара роуп, аус аауроуп, еицҿакны иаҳҳәароуп иахьа аҭагылазаашьа шыцәгьоу, иара хәыҷык нас ҳхы ҳахьчароуп. Вахтанг Владимир-иԥа, иҟаҳҵар акәу ахәыҷқәа ашкол ахь ицарц азыҳәан? Ирацәаны ауаа реизара, реилагылара, Гәыдиба акалара анкьа ишаҳдыруаз еиԥш, аибагәӡрақәа саҭамзаха, уи уажәы хәҷык ҳнахароуп. Са санмаҷыз, ахацәа неиқәшәуаз рнапқәа ааныркылоноуп, уаҳа Гәыдиба акаларагьы ыҟаӡамызт, аха уажәы даҽакала аамҭа ыҟоуп. Уи абри аковид инақәырԥшны, иԥсахтәуп, игәарҭароуп, Аԥсны акәым, Урыстәыла, иахьабалак аҳақьымцәа аковид аганахьала ирҳәо, еицҿакны ирҳәоит, ииашоуп, абри зегьы ацныҟәара аҭахуп, убри еиҳа ҳаиҿнакаауеит, абзиа шҟа еиҳа ҳкылнагоит ҳәа азысԥхьаӡоит. Апандемиа адунеи ауааԥсыра реицәажәаратә, реиҭанеиааиратә культура аԥсахит. «Самая большая роскошь в жизни — роскошь человеческого общения» ҳәа Екзиупери иажәақәа иахьатәи аамҭазы иаҳагьы иактуалтәхеит. Амилаҭ агәабзиаразы азҵаара анықәгыло, зны-зынла ԥсыхәа змам, ипопулиартәым аметодқәа, амҩақәа алырхыр акәхоит. Убри аан, аҵаратә система аҟны иаҳҳәап, аекспериментқәа, уигьы лыҵшәас ироуа азҵаарагьы аартны иаанхоит макьана азыҳәан. Онлайн ала аҵара зцәырҵыз аҿкы аҽацәыхьчара азыҳәаноуп, аҿкы амҽхак амырҭбаарц. Убри аан дасу, абри шаҳҳәаз еиԥш, ҳара иҟаҳҵои аҿкы ҳаламҵәарц азыҳәаны? Дасу иара ихы аҭакԥхықәра адиҵароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Аҿкы хьаас имкӡакәа, мамзаргьы усҟак агәрамгарала иазнеиқәо ауаа рацәаҩуп, убырҭгьы хәыҷык ихәыцыр бзиан. Нас еиҭашәгәаласыршәоит зегьы, ателехәаԥшцәагьы, Китай аҿкы изаиааиз арежим ӷәӷәала иахьықәныҟәоз ауп. Агәабзиара зегьы ишәзеиӷьасшьоит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳастудиахь шәахьааз, аамҭа ԥшааны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.